Queen Bee sana sicakwe yila traffic yakwa-Instagram. Uyakhumbula uba kusafika u-Instagram kukho abantu ababezazi babayiklasi ka-Instagram. Thina sathi sawuyokroba ngaphaya saqonda uba yho, asingoba lapha. Asingoba lapha, sazihlalela kuTikTok. Babuyile ke ngaphaya eWoolworths wabo, balapha bonke. Bazosifosa into yoba ke masibe yila klasi yase-Instagram. Guys, kukho nathi kaloku apha eTikTok, kukho nathaba. And sambaleka ngesizathu Instagram kuba siqonda uba ayizotyhu zethu eziya. Ezi singapha ayizotyhu zethu ezi. Thina si-right apha, sizaba real kweli cala. So ke ngoku bonke ke ngoku bafuna sibe young, rich, black, professional, tonton, accent. Ininzi nje into efunwa ngaba bantu. Yo, yimani guys. Nani you are appealing to your audience. Nathi we are appealing to eyethu audience. Zii-right neighbors mos.